各位大德，大家好，歡迎大家來參加超度法會。今天是大佛日，我們來累積功德，把功德迴向給歷代祖先以及過世的親戚朋友。雖然大家不方便來寺院，但只要大家以法喜的心來參加線上法會，我們將會獲得不可思議的功德。在大佛日修功德是一種續佛慧命，也是表達孝順的一種方式。也就是說，雖然我們的歷代祖先已經往生了，我們也可以把供養齋僧、誦經打坐等等所修過的功德迴向給他們。 สวัสดีค่ะ ท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีพระเปตพลีอุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาออนซูมค่ะ วันนี้วันพระใหญ่แรม 15 ค่ำเดือน 4 ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก เพียงทุกท่านได้ส่งใจมาร่วมพิธีผ่านซูมด้วยความปลื้มปิติ บุญก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะ การทำบุญในวันพระใหญ่เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และพวกเรายังได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษบุพการี ผู้มีพระคุณผู้ล่วงลับ เรียนเชิญทุกท่านได้นึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมา ไม่ว่าจะเป็นบุญถวายภัตตาหาร สวดมนต์นั่งสมาธิ จากนั้นน้อมอุทิศบุญแด่หมู่ญาติค่ะ 請各位大德誠心地向僧團三頂禮。 ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 請大家一起誦念讚揚三寶，บูชาพระกันมา Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 接下來是求五戒儀式，請各位雙手合十。 ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าค่ะ 智者們都說，戒是諸善之基礎，諸善之源頭，而且是諸法之主。哪一位持戒清淨，心淨化了，就會戒惡行，使心情愉快、開朗、舒暢、清爽，就能走向涅槃之路。所以，請各位專心一起誦念求受五戒詞。 บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ 请各位专心，一起诵念求受五戒词。 Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. กราบ กราบ กราบ接下來是超度法會。 ลำดับต่อไปเป็นพิธีปุพพเปตพลีค่ะ Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā. Rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ ca paññattiyo. Khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Atisamayavimutti asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanāgabbo anurakkhanāgabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno puggalo. Upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena ti āmantā. Yo sacchikaṭṭho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena ti. Na evaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena tena vata re vattabbe. Yo sacchikaṭṭho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenā ti micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. 接著請大家接受祝福。把功德回向給我們過世的歷代祖先以及親戚朋友。 ลำดับต่อไปให้พวกเราตั้งใจรับพรพระ และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นลำดับสืบต่อไป Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhantu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamāदाya evantiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. 請各位大德誠心地向僧團三頂禮。 ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 今天護持迴向功德的功德主名單如下：江麗玲大德、趙爾章大德、朱慧芳大德、趙俊騰大德、陳敏華大德、陳正照大德、賈澤柔大德、陳昭義大德、陳蔡靜慧大德、陳娟娟大德、林冠蘭大德、陳嘉玲大德、趙鳳金大德、莫關瑞蘭大德、王佑興大德及歷代祖先、陳延齡大德、賴鴻鈞大德、李金漢大德。 รายนามเจ้าภาพผู้ร่วมบุญพิธีปุพพเปตพลีประจำวันอังคารที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2566 มีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ พระมหาวิชา พระสุธรรมยานิเทศ กัลยาณมิตรสุขเกษมไมตรีจิต และครอบครัวสุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรเล็กตาคง ครอบครัวกิติภูมิวงศ์ และครอบครัวยนต์สุวรรณ กัลยาณมิตรสมเกียรติสิริเมธีตระกูล กัลยาณมิตรจัญญาคล่องแคล่ว กัลยาณมิตรเกสรวังมะนาว กัลยาณมิตรจันทิพาหลิน กัลยาณมิตรสุนันท์ชูไทย กัลยาณมิตรอภิญญาอายุสงคราม กัลยาณมิตรนันทนา เทียนเมธากุล กัลยาณมิตรสิทธินนท์ สิทธิกัน กัลยาณมิตรจันตรี สวนตะโก และกัลยาณมิตรอดิศักดิ์ ชื่นสบายค่ะ 今天的超度法会已圆满结束，请各位大德互相随喜功德。 พิธีปุพพะเปตพลีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ